Хаҥалас улууһугар Покровскайга Сардаана оҕо саадын иитиллээччилэрэ Күн ийэ айылҕа олоҥхону туруорууга кыттыстылар. Оруоллары толорууга оҕолор олоҥхо ис тутулун иҥэн-тоҥон үөрэттилэр. Сиһилии Уйбаан Уйгуров матырыйаалыгар. Ханнык баҕарар омук үөскээбит, олорбут олоҕун кэпсиир, сырдатар, уостан уоска бэриллэн аныгы кэнчээри ыччакка тиийэн кэлбит уостубат өспөт айымньылаах. Биһиги сахалар сүдү айымньыбытынан олоҥхо буолар. Күн ийэ айылҕа диэн олоҥхону туруордубут. Оҕолорго бу олоҥхо тыла өһө билигин билиҥҥи оҕолор саҥалара, тутталлара-хапталлара сайдарын курдук олоҥхоннон тирэҕирэммит оҕолоруттан сайыннарарга үөрэтэбит. Оҕолор барахсаттар олоҥхо үс дойдутун, онно олорор дьону-сэргэни, абааһы аймаҕын туһунан өйдөбүллэри үчүгэйдик иҥэриммиттэр. Айыы дьоно сырдыгы тарҕаталлар, абааһы өттө куһаҕаны батыһар диэн билбиттэр. Туохха барытыгар сысталлар буолла. Таҥастыын-саптыын ити туттар тэриллэри тиийэ ити холобура кыра кыра оҕо 4-5 саастаах оҕо олус ыарахан ити туох дэйбиир батыйа диэн туохха наадатын хайдах тутулларын ону бу оҕо бу маннык спектакльлэргэ кыттан сайдар. Кырачааннар бу саастарыгар саҥалара-иҥэлэрэ балысханнык сайдар, тугу барытын сэргииллэр, өрүһүспүттүү ылыналлар, иҥэринэллэр. Олоҥхо диэн Үөһээ дойду, Аллараа дойду уонна Орто дойду. Үөһээ дойдуга олороллор айыылар ата Орто дойдуга олороллор киһилэр уонна кыыллар, оттон аллараа дойдуга олороллор абааһылар. Сардаана оҕо саадын иитиллээччилэрэ сүрүннээн олоҥхону дьүһүйэн, оруолларынан үллэстэн оонньоотулар. Мин сиэним буоллаана ити туох алгысчыт гынна наһаа бэйэтэ буола үс сааһыгар олох хатаан үчүгэйдик хаҥарбат оҕо дьыссаакка кэлбитэ бу Сардаана дьыссаатыгар бу биһиги баспытааталларбыт көмөлөрүнэн логопед врач көмөтүнэн өссө мин оҕом бүгүн олоҥхоҕо кытынна онтон наһаа долгуйдум. Түмүктээн эттэххэ, оҕо олоҥхону оонньоон, хамсанан, толорон көрдөрөн саҥата сайдар, билиитэ кэҥиир талаан арыллар. Уйбаан Уйгуурап, Сүөдэр Тарааһап, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа.